Сийлахь долчу Къуръан чохь боху, адамашна зулам деш болуш болу нах боху: «ويبغون في الأرض بغير الحق أولئك لهم عذاب أليم». Хьо шайн Дала дина долуш долу, хьарам дина, шайн дозанаш диттина долуш долу, оцу дозанашна тӀехбевллаш, нахана зулам деш болу хилла болуш болчу нахана баккъала а чӀогӀа лазош долуш долу Ӏазап хир ду царна боху. Дала кхечу аятехь боху: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. وترى الظالمين لما رأوا العذاب. Къематдийнахь шайна хир долуш долу Ӏазап хьуна шайна дайчахь, хьуна гур ма бу и зулам дина болуш болу нах, يقولون, цара бохуш гур ма бу хьуна уьш: هل إلى مرد من سبيل. Юхаваха, оцу дуьнен чу юхакхача, оцу юха нисвала. Со цул тӀаьхьа со готтар диканиг хир ма вара со, ас цул тӀаьхьа кхин харцо йийр ма яцара ас бохуш, иза юхабаха лууш, и бохуш гур ма бу хьуна уьш аьлла. Дала Къуръан чохь боху кхечанхьа: وقيل للظالمين, оцу зулам деш болчу нахе эр ма ду: ذوقوا ما كنتم تكسبون. Аша дуьнен чохь долчу хенахь, аша лелийна долуш долу, аша йина йолуш йолу Ӏамал шайна, цунна хир долуш долу Ӏазап, хӀинца чам баккха Ӏовша аша и Ӏазап бохур ма ду цаьрга боху. АллахӀ Дала ма боху, Ша Шен долуш долу хьокъан, Шена аша латийна долуш долу къин Ша гечдийр ма ду шуна. Ша нехан хьакъана гечдийр долуш ма вац шуна. Аша и нахана дина долуш долу зуламана, аша нахана бина болуш болу цатаман и стаг шуна къинтӀера валлалц Ша шуна гечдийр долуш ма дац шуна, ма боху Дала. Зуламаш баш-баш хила ма хуьлу вай. Таро йолуш волуш волу стага, гӀийла миска волчунна цо нагахь санна цунна харцонца цунна цхьа дакъа цуьнгара даьккхинехь цо, гӀийла ву аьлла. Сан ахча ду, сан таро ю сан, соьга цуьнгара даккхалур ду, дӀогий хӀокхуьй ахчанаш а кховдийна соьга хьадерзалур ду и аьлла хуьлийла цо. Шегахь цхьа дарж ду аьлла, шена тӀехӀоьттина Ӏедал ду, соьга хьаьнга милла ахь таӀалур волуш ву со, соьга хьаьнга хӀуъу далур ду аьлла цо цхьана гӀийла волуш волу стагана, оцу стагана зулам деш цо шен дарж бахьана долуш цо динехь, зулам ма ду хьуна иза боху. Ахь нагахь санна цхьана болх байтина, и бина болуш болу балхана ахча ахь дӀа ца деллехь, зулам ма ду ахь динарг. Ахь цхьанна болх байтина, цунна и ша долу ахча дӀа ца дала гӀерташ, цуьнгара цхьацца бахьанаш лоьхуш, бахьана лоьхуш, цунна ахь кхоччуш, цунна догӀуш долу хьакъ ахь дӀа ца деллехь, зулам ма ду хьуна ахь цунна дийриг боху. المطل الغني ظلم, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цхьаьнгара ахь лург ахча даьккхина хуьлийла, лург хӀума еана хуьлийла, ахь цунна ахча дӀадала хьайгахь дан а долуш, ахь даьккхинчунна ахь ахча дӀа ца луш. Ахь лург хӀума еанчуьнгара хьа а еана хьайгахь ахча долуш а хьо цунна дӀа а ца луш хьо Ӏаш валахь, ахь цунна динарг зулам ма ду аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам, Ӏан Аби ХӀурайрата дийцина хьадис ду аьлла: من كان له مظلمة لأحد في عرضه أو شيء فليتحلل منه اليوم. Вай пайхамар аьлла, нагахь санна хӀокху дуьнен чохь шу долчу хенахь, цхьана дена аша зулам дина, я цунна сий тӀе кхойдина, я цунна даьхнин тӀера муьлххачу агӀор аша цхьана стагана цхьа зулам, цхьа халахетар аша динехь, хӀокху дуьнен чохь шайн къинтӀера ваккхалаш и стаг аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Тахана къинтӀера ваккхалаш, кхана хьуна къематдийнахь, хьуна дӀадала сом доцуш, хьан дуьнен бахам ша берш дуьнен чохь бисина, къематдийнахь, и йина йолуш хьайн дика Ӏамал йоцург хьайгахь цхьа а хӀума а йоцуш, оцу ахь дина долуш долу зуламашна и дика Ӏамалш нахана дӀайоьӀучу денахь цхьа а хӀума доцуш висар ву хьо, вер елахь, хӀокху дуьнен чохь долчу хенахь дуьйна хьайн нах къинтӀера баккхий, ахь дина долуш долу зуламаш нисделахь аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. إن كان له عمل صالح, нагахь санна къематдийнахь цунна дика Ӏамалш елахь, أخذ منه بقدر مظلمته, цо дина долуш долу зуламе хьаьжжина АллахӀ Дала дӀалур ма ду и кхечарна боху. АллахӀ Дала хьо, ахь дина долуш долу хьайн зуламан, хьуна хӀоккхул цо хьайн дика Ӏамал дӀаелча хьо реза хир варий хьо бохуш, АллахӀ Дала цу нийсо еш, оцу стагера дика Ӏамалш дӀайокъур ма ю, цунна дӀаяла дика Ӏамалш яцахь, оцу ша зулам дина волуш волу стеган къинош хьа а эцна, хӀоккхул къинош ахь цунна тӀе дӀаделчахь, оцу къинойх хьо хӀоккхул паргӀатваьккхичахь, ахь цунна гечдийр дарий, къинтӀера вер варий хьо цунна бохуш, АллахӀ Дала нийсо йийр ма ю царна боху. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, МуӀаз ша Йемене, ша закат хьалха дан ша вогӀучу хенахь, вай пайхамар аьлла цунна: اتق دعوة المظلوم, аьлла цунна, вер елахь, кхералахь, зулам деш волуш волу стагана, цо деш долуш долу зулам, шена зулам деш волу стаг деш долу доӀанах кхералахь аьлла цо. فإنما ليس بينها وبين الله حجاب, аьлла вай пайхамар. Баккъала а шена зулам деш волуш волу стага деш долуш долу доӀийний Даллий юкъахь пардо дац хьуна, аьлла вай пайхамар. Цо дина долуш долу доӀийна АллахӀ Дала жоп луш ву хьуна, вер елахь, нахана зулам дина долуш долу, оцу зулам деш, шена зулам динчо деш долуш долу доӀанах ларлолахь, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар МуӀазига сен аьлла те иза? И МуӀаз вара цо закат хьагулдан, шена де ницкъ а белла шена, бакъо а елла, шена и закат хьа ца лучунна ницкъала хьадаккха дезаш, хьоьгара хӀоккхул догӀу аьлла, нисса хьа а де, нисдеш, и закат хьа а даккха ницкъ а белла дӀавохуьйтуш ма вара цо иза. Ша и ницкъ белла дӀавохуьйтуш волу дера ма аьллера вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Цуьнгахь ницкъ болу дера, вер елахь, болу ницкъанца, хьайна елла йолуш йолу бакъонашца зулам ма делахь, аьллера вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Ахь нагахь санна зулам дина, ахь цхьанна зулам дина, цо догӀа дахь, Дала хьо доӀанна жоп лахь, цо бохург хир ду хьуна, вер ялахь, ларло лахь, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам, хаьттина боху: «أتدرون من المفلس؟» Шуна хаьий муфлис мила ву хаьий шуна, аьлла вай пайхамар, Ӏалайхиссалату вассалам. Вай дуьйцуш хезна долуш долу хьадис ду иза. Муфлис мила ву хаьий шуна аьлча, вай пайхамар асхьабаша аьлла: «Я РасулаллахӀ, тхуна гергахь цхьа а сом доцуш, цхьа а бахам боцуш, висина волуш волу стаг ву-кх», аьлла цо. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «المفلس من الأمة», аьлла. Шен умматех волуш волу, шен умматех волуш волу муфлис волуш волу стаг, и ву хьуна къематдийнахь ша дуьнен чохь волчу ламазаш деш хилла волуш, марханаш кхобуш, закат луш, сагӀина хӀума луш хилла волуш волу стаг ву хьуна, шен шортта ял яьккхича къематдийнахь хьавеъ иза. Амма хӀокхунна новкъарло йина, дӀочунна тоьхна, хӀокхунна цӀий даьккхина, цо нахана дина долуш долу шортта зуламаш деш веана волуш волу стаг ву хьуна, аьлла вай пайхамар. ХӀокхунна хьан а веца, АллахӀ Дала цунна дика Ӏамалш хьан а веца, хӀокхунна дӀануш, дӀочунна хӀара Ӏамалш дӀануш, и цунна ша зулам дина болуш болу нахана и нийсо йина валале АллахӀ Дела, АллахӀ Дала цо йина йолуш йолу дика Ӏамалш, уьш кхача а йина, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала хӀокхо зулам дина болуш болчу нехан вон Ӏамал церан къиной мохьаш хьаоьцуш хӀоккхул барамаш кхана бохуш тӀе а баьхкина, цул тӀаьхьа АллахӀ Дала и бахьана долуш, и къиной мохь ша ял йоккхуш и виънехь, и ял дӀа а яьлла, цул тӀаьхьа къиной мохь совбаьлла, АллахӀ жоьжахати кхоьссина волуш волу стаг и ву шуна шен умматех муфлис волуш волу стаг аьлла, АллахӀ Дала лардойла вай и санна долуш долу хьол. «الظلم محرم ولو كان شيئا يسيرا», аьлла. Мел жима хӀума далахь иза, мел жима ахь дина долуш долу зулам, хьуна ахь динарг башха доккха хӀума ца хетахь, Далла гергахь доккха ма ду иза. Къематдийнахь мел жима хӀума шен хьакъ хьадоьхуш долу де ма ду иза, цу дийнахь ахь мел жима дина долуш долу зуламах нийсо еш хир ма ву боху сийлахь волу АллахӀ. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: ахь цхьана стагера харцонца я дуй биъна ахь цуьнгара, ахь цхьа хӀума яьккхинехь, аьлла цо. Ахь цхьа хӀума цуьнгара хьаяьккхинехь харцонца, АллахӀ Дала цунна важиб, оцу жоьжахати вохуьйтур ма ву иза, АллахӀ Дала цунна ялсамани хьарам йийр ма ю цунна, аьлла. Вай пайхамар асхьабо аьлла: «Я РасулаллахӀ, и хьаяьккхина йолуш йолу хӀума жима хилча хир ду», аьлла вай пайхамар асхьабо. Вай пайхамар аьлла, Ӏалайхиссалату вассалам: «ولو كان قضيبا من أراك». Цергаш цӀанъеш Ӏоккхуш йолуш йолу дечиг кусок бен яцахь иза, АллахӀ и бахьана долуш дийр ма цо. И стаг и къинтӀера валлалц, и стага цуьнгара оццул жима хӀуманна тӀехь цо харцонца нехан хӀума цо хьаяьккхинехь, и стаг цо къинтӀера ваккхалц, и нагахь санна тӀаккха ялсамане ваха хьакъ долуш валахь, гӀур ву иза цунна хьакъ дика Ӏамалш дӀаеллачул тӀаьхьа. Амма нагахь санна иццал цунна тӀехь хьакъ долуш нехан дӀадала, АллахӀ Дала ялсамане вохуьйтур ма вац и стаг боху. Нийсо, оццул нийсо йийр йолуш ма ю боху вайна. Вай йина йолуш йолу Ӏамалш, зулам деш болуш болу нах, АллахӀ иштта тӀехь тоттуш бу хьуна уьш. Царна хӀокху дуьнен чохь болчун дуьйна царна Ӏазап ца деш, и зуламаш деш уьш болушехь, АллахӀ вицлуш вац хьуна боху. АллахӀ вицвелла буьтуш бац хьуна уьш. АллахӀ Дала бу хьуна уьш къематдийнахь царна, уггар халчу денахь царна нийсо еш, царна Ӏазап цу денахь дала тӀаьхьатеттар бу хьуна уьш АллахӀ Дала боху. ХӀокху дуьнен чохь болчун АллахӀ Дала Ӏад битар бу хьуна уьш. Шаьш лелочун зуламах юха а бовла, толур бацара уьш, нислур бацара те уьш бохуш, тӀаккха АллахӀ къинхетаме ву хьуна тахана дуьнен чохь болчун цара царна боху. Дала Къуръан чохь боху: «ولا تحسبن الله غافلا عما يعمل الظالمون». Шуна ма мотталаш, АллахӀ Дела вицвелла Ӏаш ву, зулам деш болу нах бицбина Ӏаш ву, шуна ма мотталаш. «إنما يؤخرهم ليوم تشخص فيه الأبصار». Къематдийнахь массо а адам Ӏада а дина, шайн халонаш шайн дегӀ хьалхадаккхарш, ша-ша сен иккхина хьалхавер вара те бохуш, оцу халчу денахь, цу денахь царна Ӏазап дархьама тӀаьхьатеттар ма ду хьуна ша боху сийлахь волчу АллахӀ. Цхьана хӀума лачкъош волуш волу цхьана стага боху. Цхьана воккха стага хӀума лачкъийна хилла цо, и цунна лачкъа а йина. Цо йоху цуьнга аьлла боху цунна: «Хьанех аса лачкъийна хьуна хьан хӀума?» аьлла. «Деле дехахь шена», аьлла цо. Цунах ца вашарца. Цо шен хьайн далур дехьа Деле доьхуш, аса и лачкъийна хьуна аьлла. Оцу воккхачу стагана чӀогӀа халахетар хиллера цо шен боху, цо шена и дина. Шен оццул оьгӀаз вахана а волуш цо, цо Деле дехар боху цо. «أسأل الله العظيم», оцу сийлахь волу лекха волчу АллахӀе доьху ша, элира цо цунна. ДогӀийла хьуна иза хьан де, аьлла цо. Оцу сийлахь волчу АллахӀе доьху ша, догӀийла хьуна иза хьан де, оцу валаре ахь са а туьйсуш, хьуна валар да ца догӀуш, хьо ла а ца леш, ахь валаре са туьйсуш де догӀийла, элира цо боху. Цул тӀаьхьа денош а дӀадойлура хьуна, беттанаш а дӀадойлура хьуна боху. Цул тӀаьхьа оцу стагана, оцу хӀума лачкъийна хилла волуш волу стагана гӀо лазар кхеттина, и дегӀ дилха цунна дууш долуш долу лазар кхийтира хьуна цу стагана боху. Цул тӀаьхьа цу стага оцу лазарна дукха са ца детталуш, денахь буьйсанна долуш долу оцу лазаршна са ца детталуш цо, шен гонахь болчаьрга алара хьуна цо боху: Ша вей дӀаваккхийша, алара цо, хӀокху Ӏазапан, хӀокху лазарна са ма ца деттара шега, ша паргӀатвер вацара те бохуш, оцу кепара оцу Ӏазапехь, оцу лазарехь волар ма хилара оцу стеган бах. Шена зулам дина волуш волу стага, цо дина долуш долу доӀин АллахӀ Дала доӀин жоп делла, цунна Ӏазап хьо дуьнен чохь волуш царна Ӏазап хилла, царна бекхам хилла болуш болу доӀанаш ду уьш. Цхьана стаг хилла бах, онда волуш волу, дегӀан гӀора долуш волуш волу стаг, ша хийца тӀехь лаьтташ волуш, цхьана стагахь чӀара баьккхина хийца тӀе чӀара бахьаш, хи чуьра шен латти чохь хьавогӀуш волу чӀара лаьцна хилла цо, цо лаьцна болуш болу чӀара боккха хаза бара иза, хаза белара шена и чӀара. Ша тӀе а вахана элира цунна, и чӀара шена лохьа элира ша цунна. Вукху стага элира бах, шен хӀара чӀара дӀа а баьккхина, кхунах сайн доьзална накха дахьа дезаш ву ша хьуна, бала йиш яц хьуна шен хӀара чӀара, элира цо. Цо шен и чӀара ца белчахь, хьан эцна тоьхна лаза а вина, цуьнгара озийна чӀара хьа а баьккхина, и чӀара а эцна цӀа волавелира ша, ша цӀа вогӀучу хенахь новкъахь, оцу чӀеран багара церг шен пӀелгах Ӏоттаелира шена. ПӀелг лазийра цо шен. Оцу чӀара бахьа ша цӀа кхачале, пӀелган овдетта болабелира шен, оцу цӀа кхаьчча, чӀара кхоссарг охьа а бахийтина, оцу пӀелго цу буьйсанна са халлалц, оцу лазаш са ца детталуш, оцу буьйсанна вижа витар вацара ша, оцу цо долуш долу цунна лазарна, элира цо бах. Цул тӀаьхьа хьуьйран лоьра тӀе вахара иза, оцу лоьра тӀе вахча цу лоьро, пӀелг бахка гангрена йолаелла хьуна, хьан куьг дӀадаккха деза, элира цо. Хьан куьг дӀа ца даккхахь, хӀинца болехь хьалдала пхьарс баккха безар бу хьан. Кхин дан хӀума дац, аьлла, тоьхна шен куьг дӀа а даккхийтина цӀа веара иза. ЦӀа веана цхьа хан яьллачул тӀаьхьа, юха пхьарсе хьалделира цунна иза. Юха хьаллерчул лазар чӀогӀа совдала доладелира цунна, лоьрана тӀе вахча цу лоьро юха, хьан гангрена кхидӀа хьалха йолаелла хьан, голлалц куьг дӀадаккха деза, дӀа ца даккхахь, пхьарс баккха безар бу хьан. Юха голлалц шен куьг дӀа а даккхийтина, юха цӀа веара иза, цӀа веача юха лазар хьалдала доладелира цунна, хьаллерчул чӀогӀа лазар са ца детталуш лазар ма дара шена. Юха оцу лоьрана тӀе вахара ша, цу лоьро и юха гангрена лакха хьалйолаелла хьуна, и куьг юха белш йолчу дӀадаккха деза хьан, элира цо цунна. Юха и шен пхьарс дӀа а баккхийтина, оцо хеттарш дан буьйлабелира, вана хьуна хала хӀун хилла, хьуна сена тӀехула доладелла аьлла, хаттарш до-кх вай. Цхьана стагана цамгар хилча, хеттарш дан волавелла-кх цхьана накъостана. Цо аьлла бах, шена дийцина цо, иштта цхьаьнгара чӀара баьккхина хьавогӀуш цунна церг Ӏоттаелла, цу тӀера дӀадоладелла дара-кх шена аьлла. Оцу стага элира бах цунна: ахь нагахь санна и стаг вогӀу, ахь и стаг къинтӀера ваьккхинехьара, ахь хьайна хиллачу хенахь къинтӀера ваьккхинехьара, хьан дегӀа тӀе цхьа а меже яьккхина хир ма яцара. Катохе гӀой, и хьайн кхидӀа лазар хьуна кхидӀа дехьа даьллачул тӀаьхьа хьан дӀаяккха меже яц хьуна, хьо кхин вуьсу кӀелхьарвала меттиг хир бац хьуна. Катохе гӀой, и стаг хьайн къинтӀера ваккха, элира цо цунна. Дукха лехара ша и оцу меттиге вехачу меттехь. Дукха лехара, мила вара те и стаг бохуш. И кара а вина, и стаг некъ тоьхна. И стаг шена араваьлча, ша вахана цунна когашкара охьа а кхеттина, велха а велхаш, цунна коган барташ бохуш, ша цунна велха волавелира ша, хӀай хьанех, къинтӀера валахьара хьо шена бохуш. Оцу стагана ца вовзара хӀара, хьанех, хьо мила ву аьлла хаьттира цо цунна. Ша ву хьуна, элира ша, хьоьгара чӀара хьа а баьккхина, дӀавахана хила волуш волу стаг ву хьуна ша. Цо шена хилларг дийцира цунна. Цул тӀаьхьа дӀавоьдучу новкъахь цу бен чӀеран багара церг Ӏоттаелла, цунах иштта и лазар кхеттина, хӀара пхьарс дӀабаьккхина, хӀара иштта ду хьуна, хьалха онда дегӀ долуш хила волу, вовшах вала волуш волу цхьа гӀийла стаг вара хьуна когаш кӀел вежа Ӏуьллуш. И цуьнгахь долуш долу хало цунна, гатто цунна, цо лайна болуш болу бала шена гичахь, вилхара и цунна царна бах. И велха а вилхина, тӀаккха элира цо бах: ша къинтӀера ваьлла хьуна. Хьоьгахь долуш долу хьал шена дайначул тӀаьхьа со хӀинца къинтӀера ваьлла хьуна, элира цо бах цо. ТӀаккха оцу стага хаьттира бах: хӀай хьанех, дийцахь бакъдерг, ахьа шена доӀа динера аьлла хаьттира бах цо цунна. Динера хьуна ша, элира цо. Ша динера хьуна, ша дехнера хьуна Деле. Я АллахӀ, шен ницкъ шена тӀехь гайтина, шена ахь хьанал делла долу шен рицкъ хьа а даьккхина дӀавоьдуш ву-кх и стаг. Я АллахӀ, хьайн ницкъ гайтахь шена цунна тӀехь, элира цо. Аьлла, иштта аьлла, доӀа динера хьуна ша, элира цо бах. ТӀаккха оцу стага элира бах: хӀай хьанех, элира цо, АллахӀ Дала шена тӀехь гайтина хьуна шен ницкъ. Ша хӀинцачул тӀаьхьа тоба дина хьуна, кхин хӀинцачул тӀаьхьа шегара адаман зулам дийр долуш ма вац хьуна ша, аьлла, цул тӀаьхьа иштта и тоба дира бах цо. И санна долуш долу кхин а цхьа дийцар ду-кх, СаӀудехь туркой бу-кх дуккха болх беш. Оцу туркочуьнгара цхьана Ӏарбочо ахча даьккхина хилла-кх цо. 200 тысяч реал цхьа гӀуллакхана дезара шена аьлла, цхьа базарш лелош болчу наха вовзаш волчу цхьана стагегара 200 тысяч реал ахча а даьккхина. Кхано и дӀадала хан тӀекхаьчначу хенахь вайшиъ ахча хьадеха веачахь, ша араваьккхира и бах. Ахь хӀун ахча дуьйцу, ахь соьга делла ахча а дац аьлла. Шена хаьара бах и шарӀе ваьлча, цо шена ша ахча делла аьлла цхьанна меттехь кехат куьг таӀийна, я кехат яздина, цхьа а хӀума а ца динера цу стага шега. Шен дешах теша а тешна, делла дара цо шена иза. Я цхьанна дац, и хӀоттина тоьшалле хӀоттина цхьа теш а вацара цунна. И мича Ӏедале ваьлча, шена цунна хӀума, шена хӀума далур доций хаьара шена. Ша иза араваьккхира, Ваша тӀе дагӀа хӀума ца хилла, аравелира и шена. Цунна хаьара шена дагӀа хӀума доций. Цхьанне шарӀе ваьлча шен хӀума далур доций хаьара шена. Цул тӀаьхьа цхьа хан дӀаяьллачул тӀаьхьа 500 тысяч реал зе хилира шена дуьххьара. Оццул ахчана зе хилира шена, цул тӀаьхьа Ӏадат хилира шена. Ша дӀадолийна хӀуманна тӀехь, массо а хӀуманна тӀехь зе хилира шена. ДӀадоло ша зе хуьлуш, дӀадоло ша зе хуьлуш, оцу зе хилар юхадолуш ма дацара шена. Шен хӀусамнанас алара шега бах: «Хьанех, дӀало оцу стеган ахча. Ахь оцу стеган ахча ахь дӀа ца делча, хьан дола дер дара хьуна хӀара хуьлуш долу ша долу зе. ДӀанахьара ахь, АллахӀ Дала хьуна беш болу бекхам хир бу хӀара хьуна бераш, хьуна хуьлуш долу зенаш», — элира. ХӀан-хӀа, аьлла, ша юха ца валора. Ша оцу кепара араваьккхина волуш волу стагана юха вахана, цунна хьаста а велла, мича лур дара ша, цунна и ахча дӀа аьлла, ша юха ца велара ша цунна бах. Цхьана дийнахь уггар шена дукха дезаш долуш долчу хӀуманах цунах велира ша. Шен доьзал школера цӀа богӀуш, тӀе машен бахана, шен ши кӀант вийра шен. И шен ши кӀант вийначул тӀаьхьа оццахь чӀагӀо йира ша. Хууш хилла тӀаьхьа, оцу вон стаг и къинтӀера воккхур ма ву ша, ша цунна ахча дӀалур ма дара ша. Шен висина волуш волу кӀант хӀусамнана бен, шен дисина хӀума а дацара шен доьзалх. Иштта мукъана бен буьсур бацара те аьлла, кхеравелла, тӀаккха вахана дӀаделира цо цунна бах. И стаг шена къинтӀера ваьккхина, хьанех, къинтӀера валахьара хьо шена аьлла, цунна дехар а дина, и ахча дӀаделира цо бах. Вай тахана нахана цхьанна зулам деш вай далахь, вай мел жиманиг вай зулам деш вай далахь, вай нехан сийш тӀекхийдаш вай далахь, вай маттана царна нехан сий тӀекхийдаш вай далахь, АллахӀ Дала вай дуьтуш дац шуна уьш. АллахӀ Дала бекхам беш вай дуьтур долуш дац шуна уьш. Вайн уггар кхераме дерг ма ду шуна, вай мел дукха вай ламазаш деш, вай мел Ӏибадаташ деш вай хиларх, вай нагахь санна нахана цатам беш, нахана зулам, муьлхха долуш долу зулам вай деш далахь, АллахӀ Дала иза дицдеш дац хьуна, вайна и дицлахь, къематдийнахь АллахӀ Дала вай жоп доьхур долчарех ду шуна иза. АллахӀ сийлахь волчу АллахӀ вай оцу хӀуманах, оцу вай деш долчу зуламах, вай цунах сема йина, вай цунах лардалар лойла вайна. Муьлхха вай вовшийн долуш долчунна, вовшийн цатам барх лардалар лойла вайна сийлахь волуш волу АллахӀ. Вай шен дуьхьа вовшийн дезачарех дойла-кх. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات ما بين المشارق والمغارب كلهم عامة آمين.